Need a tape to tape it down. Time, time. Sarah. She be swearing. Thank you. I'm sorry, that was way inside. Oh my God. Bruh. shawarma. Can you not get me a drink? How can you stand? You're off today? And yeah. Yesterday and today. I just ate. They should. It would probably be so funny. Oh my God. friends. Salimat pong. Hi, guys. I got you, actually, bro. You're in the pond that goes down, and then it goes. Oh, that must be cold. Inside, see? Who's that? Hey? Kick off. Picture. What are you trying to do? Matarangan. Rekulla sulfara. Polaya. Ma. Are you playing? After? Don't. It's raining. Who's next? Come down. That's my second use it. Can I use it? That's my second. Come here, Dewi. Basket. We lost that one. Oh, you guys played already? Yeah, ref called that. Ref has bad calls. Kalorang mo. Keep calling that, we keep calling. Yang! Eltahl sahp volleyball na upac sahyac tari. You have to make a team. She can't throw. I'm not playing. Archie, go shoot. Archie, go shoot. Muhta sanya ne fongene. Pass. It's me, him. Met kom an yang. Almost. I found a Minecraft. Ma, muhta muhta. Pacl ma muhta elan Rashida. Lain Thailand. An muhta ke. Kuh ponpon pier, eltahl tiac wi basket. Penny la mahlwem na ke ucl tahl inge. Hello, sorry, ah. Wi lala la fier. At BlueNile.com, you can find endless ways to make your moments sparkle. From classic and timeless jewelry gifts to creating the custom engagement ring of your dreams. Any pieces you find of a traditional. Ac lasr ah kuh pac ke surf uh. Man. Kani, fokfok. Matcha fokfok. Tuhlac ke trash ah. Hey, Bo! Ame! Thank you. Upac. Nini. Nini. Where's Kobe? Huh? I guess I'll get the ball. Wait. Nini, watch out for the ball. There, she's ready. Yeah! Srackna lah. Wait. Okay, time to go. So, wait, in cell phone, sir.